Jalanan menuju air terjun Ponot. Video. Nanti. Picture. Cina Sud. Gak nambah itunya. Apanya? Peserta berikutnya. Inilah pengantin yang ditunggu. Ah. Gak ada mobil. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Ya. Nah itu ya terjun Bang Abi memutus saja, dia kasih dia bisa berfoto kita. Oh iya. Ini saudara Hombing.